Anwi d aḥbib n dima? D kečč ay asɣar aqdim, terniḍ i lfen di lqima. Ccna-k teqqel ɣas d axdim, mi sliɣ i lɛud-ik yerna, ay yejreḥ wul seg-s yettdeqqim, ay yejreḥ wul seg-s yettdeqqim. Sliɣ i wawal-ik uḍrif, nekk ɣur-i ccan-ik meqqer. Tseḥḥreḍ-iyi amzun s lkif, wwint-i lemwaji n lebḥer. Ṛebbi ad k-iḥrez a Dda Crif, yernu-yak teɣzi n leɛmer. Ṛebbi ad k-iḥrez a Dda Crif, yernu-yak teɣzi n leɛmer. Anwi d aḥbib n dima? D kečč ay asɣar aqdim, terniḍ i lfen di lqima. Ccna-k teqqel ɣas d axdim, ami sliɣ i lɛud-ik yerna, ay yejreḥ wul seg-s yettdeqqim, ay yejreḥ wul seg-s yettdeqqim. Si tala kan ur neswi, lɛanṣer-is iǧerǧer yeṭṭeḍ. Si tala kan ur neswi, lɛanṣer-is iǧerǧer yeṭṭeḍ. Amek sliɣ tasa-w tezwi, akken bu yemeddeḥ wayeḍ. Ay Ṛebbi ḍelbeɣ-as iswi, ay yiwwas ar ɣur-k ad naweḍ. Ay Ṛebbi ḍelbeɣ-as iswi, ay yiwwas ar ɣur-k ad naweḍ. Anwi d aḥbib n dima? D kečč ay asɣar aqdim, terniḍ i lfen di lqima. Ccna-k teqqel ɣas d axdim, ami sliɣ i lɛud-ik yerna, ay yejreḥ wul seg-s yettdeqqim, ay yejreḥ wul seg-s yettdeqqim. Nniɣ-as i temɣer ḥader-it, tgiḍ-as amkan di lqima. Nekni mazal neḥwaǧ-it, seg-s i d-nettaǧew nneɣma. Wi fehmen lfenn iɛuzz-it, kečč texleqeḍ-as-d lḥerma. Wi fehmen lfenn iɛuzz-it, kečč texleqeḍ-as-d lḥerma. Anwi d aḥbib n dima? D kečč ay asɣar aqdim, terniḍ i lfenn di lqima. Ccna-k teqqleḍ-as d axdim, mi sliɣ i lɛud-ik irna, yejreḥ wul seg-s ittdeqqim, yejreḥ wul seg-s ittdeqqim. Da Wahib d afennan am ifennanen nniḍen irkelli. Bon, Wahib-agi c'est le prénom, hein. C'est le nom, c'est Aït Ouamar Wahib. Lfen bdiɣ-t seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, balak à l'âge de 10 ans, ur ẓriɣ ara. Ruḥeɣ-d akkenni, bon, ttqeṣṣireɣ akkagi, ḥefḍeɣ la musique, ḥefḍeɣ les instruments, winna irkelli. Par la suite, les années 82, 83, 84, akkenni ɛeddaɣ l'émission n Ǧahad Ḥamid. Dɣa sinna i d-kumansiɣ, bon, les années 88. Dɣa ɛeddaɣ am Ǧahad Ḥamid, bon, en 84, réussiɣ s yiwet akken i taɛec daɣ yettwassen, c'est di la chaîne 2. Armi d les années 88 xedmeɣ une cassette. Umbeɛd kemmleɣ-d. Les années 90, 94 akka, rniɣ-d la deuxième cassette. En 2003, rniɣ-d la troisième. En 2005, rniɣ-d la quatrième. Style, akken ttɣennin akk ifennanen n teqbaylit, ttɣenniɣ cwiya n cceɛbi, cwiya n folklore, jbed akk mennaɣ mennaɣ. Voilà. C'est un style akken ttɣennin wiyaḍ. Nekkini, domaine-agi n lfen ḥemmleɣ akk ifennanen. Yakk ifennanen ils m'ont influencé. Mkul yiwen d acu i yettɣenni, mkul yiwen d acu les idées ad ak-d-yefk, mkul yiwen d acu ad teḥfḍeḍ seg-s. Donc lhan irkelli, ur zmireɣ ara ad ak-d-iniɣ, par exemple, yella yiwen qui m'a influencé. Ils m'ont influencé irkelli parce que nekkini ttḥessiseɣ, ki d-kkreɣ, kkreɣ ttḥessiseɣ akk iqdimen, ttḥessiseɣ. Donc mkul yiwen ad tebɛeɣ yiwen ad s-iniɣ wagi, wagi d le top. Umbeɛd ad découvriɣ wayeḍ, daɣen ad s-iniɣ wagi d le top. Donc lhan irkelli, ils m'ont influencé irkelli. Seg-sen, lukan mačči d nitni ur ttili ara ass-agi nekkni. Mkul yiwen ttaddam-d akkagi, uɣal s yisen i neḥfeḍ, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, xedmen ɣef teqbaylit. S yisen i d-neggra ass-agi, aql-aɣ la nettɣenni. Yemneɣ-am abrid n lehna, ayen tmennaḍ ad tawḍeḍ, ad tɛiceḍ di lferḥ d taḍsa, kemm d winna i tḥemmleḍ. Lweqt d nekk i yeǧǧa, am yitri fell-i tɣabeḍ. Lweqt d nekk i yeǧǧa, am yitri fell-i tɣabeḍ. Am yitri fell-i tɣabeḍ. Yeɣri lferḥ deg wallen-im, yes-m ass-n mi d-muqleɣ. Ay iban-iyi-d sser-im, ɣef wayeḍ tettḥadareḍ.